lamsago tikring TV channel like na ang norong ni bage haino hai mia ni je bisram gonjo je bulai tole eng thamne eba siniti prasa gari bising gorom flejang naimani obonotui kisa update inani hinok bskang phaimani naidi sing example be 1 2 thangke sing buskango srai rok ni na school student rok tamo khaijago abo hai khaijago kintu kaisa pano jeng srai ke jengo jeng je khorang tisamani aboni kaisa pano buthai srai ke nukjagya te khoroksana pano romitilangi zero dam nugya sini tripani totally law and order failure nukja khaw jagao naidi ke miani gotna to sajangnai kok sikri kha bahingba miani gotna to pura bus bisingo single person bia bui kabang ma tongo bisingo se romphere nan naija khangke abo bo jaga thangsoi ke mane sini tibra do phana pura jengno tola sakluk chogi ton mak laikha kintu wanchuna ke borongno romphere somphere bupre topre khaibano borok kunu khaimen dia abo hai wanchugui no khaimani laik na jeta main target domi khaimani laik na tei aboni bisingo se bonor romnan hiniki ja urpat laimani bisingo se sini borok je hospital ni phaitong naibo haino hai lama kasai puja ka sini tibra do phana eba tibra sarangno haino tola saklung manik lai suka gyasungno ani video tewase purunarok bai malai pira